Майӗнче-ши ҫӑлтӑрӑм кая юлнӑ ӳкӗнӳ, ҫирӗп чунлисем телейлӗ упраймарӑм сана сарӑ кӗпе кӗнекесен авторӗ Ольга Куликова Улька Эльмен ҫыравҫӑ 60 ҫулхи юбилейне вулаканӗсемпе, литературӑри тус-юлташӗпе, ентешӗсемпе паллӑ турӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Сирӗн кӗнекесене пирӗн вулавӑшра тупаймӑн, вӗсем яланах алӑра. Ҫакӑ савӑнтарать те. Черет тӑрса вулатпӑр, пӗрле пуҫтарӑнса тишкеретпӗр, сӳтсе яватпӑр, терӗҫ ҫак кун Шупашкара килмесӗр чӑтайман библиотекарьсем. Ольга Куликова кӗнекисем ҫӳлӗк ҫинче тытӑнса тӑманнине ҫирӗплетекен тепӗр пысӑк сӑлтав та пур. Ҫулран-ҫул Литературӑллӑ Чӑваш Ен конкурсра Чи вуланакан кӗнеке номинацире Улька Эльмен ятне палӑртмасӑр иртмеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсенчи сӑнарсем Аслисенне те, ачасен чунне те хускатма пултараҫҫӗ. Улька Эльмен ҫырнӑ Хӑрнӑ вӗрене калавне вуласа тухрӑм. Ҫак калав мана питӗ-питӗ килӗшсе кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак калава эпӗ чӑваш литературипе хамӑн ӗҫ программине кӗртрӗм. Тата унсӑр пуҫне халь ҫӗнӗрен тухнӑ кӗнеке шкулти ачасем валли ҫырнӑ Кушак ятлӑ кӗнеке. Ҫак кӗнекене те хамӑн ӗҫ программине кӗртрӗм. Кӗнеке авторне, пултаруллӑ калем ӑстине, пурнӑҫ ҫинчен ҫырнӑшӑн тата йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗрентнӗшӗн чун-чӗререн тав тӑвас килет. Манӑн кӗнеке геройӗсем хамӑр хушӑри ҫынсем, вӗсен кулленхи кун-ҫулӗ, шӑпи, пурнӑҫри пӑтӑрмахӗсемпе савӑнӑҫӗ, тет Ольга Геннадьевна. Кушак хайлаври пулӑм та чӑн пулни. Ӑна автобусра пынӑ чух нушаллӑ ҫитӗннӗ арҫын каласа панине тӗпе хунӑ. Амӑшӗ больницӑна лексен мӗн пуррине ҫисе пӗтертӗмӗр тет те, ним ҫимелли ним те юлмарӗ тет. Вот хурланмалли те ҫитӗ, вот ҫакӑн пеккисем темле тупӑнса пыраҫҫӗ ман пурнӑҫра. Каласа пычӗ ҫавна, выҫса вилетпӗр тет, ним те ҫук, кушакки ҫӳрет тет. Эх, усӑсӑр чӗрчун, мӗн туса ларан, ниушлӗ эс курмастӑн эпӗр выҫҫине? Аш ҫиес килет ман тесе каларӑм тет пирӗн. Ҫав кушак вара кайса тепӗртакран аш татки сӗтӗрсе килчӗ. Ку ҫак калавра мӗнле пулса иртнӗ, йӑлт ҫав пек. Виҫӗ хутчен ҫакна килсе пачӗ тет. Кушак ятпа тухнӑ кӗнекене тепӗр икӗ хайлав кӗнӗ. Ҫак кӑларӑм республикӑри Цифра аталанӑвӗн министерстви ачасем валли ҫыракан авторсем хушшинче ирттернӗ конкурсра та ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Юратнӑ ҫыравҫине саламлама килнисем пӗрле ӳснӗ, вӗреннӗ, ӗҫленӗ вӑхӑтсене таврӑнчӗҫ. Кашнин юбилярпа ҫыхӑннӑ ырӑ асаилӳ пур. Ольга Геннадьевнӑра ача чухнех ҫынна, ҫутҫанталӑка пулӑшас туртӑм ҫуралса паянхи кун та иксӗлменнине палӑртрӗҫ. Хӑйсен ялӗнче унта ҫӑлкуҫ пулнӑ. Тахҫанах тапса тӑнӑ ҫӑлкуҫӗ юхӑнса кайнӑ пулнӑ. Ҫавна халӑха ҫӗклесе, калаҫса, вӗсемпе веҫех тасатса купель те турӗҫ, шыва кӗмелли те турӗҫ. Питӗ сиплӗ шыв, халь унта пӗтӗм халӑх ҫӳрет. Кун пек тӗслӗх сахал мар. Ҫавра ҫул паллӑ тунӑ чухне иртнине тишкересси, малашнехине палӑртасси йӑлара. Ман кӗнекесене юратни савӑнтарать. Ҫавна май вулакан умӗнчи яваплӑхӑм татах та ӳсет. Ҫакӑ кӑшт хӑратать те. тет Улька Эльмен. Нумай пулмасть кушак кӗнекен хаклавӗ иртнӗ. Издательствӑра черетре «Пурнӑҫ сулӑнка лексен» роман. Тӑван Атӑлӑн хальхи номерӗнче ылхансӑр куҫҫуль хайлавӗ кун ҫути курнӑ. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе, хӑш чух килтен тухмасӑр компьютер умӗнче ларакан писатель канмасӑр ҫырать. Филологи дипломӗпе таҫта та ӗҫлерӗм. Суту-илӳ предприятине те ертсе пытӑм, строительство предприятине те ертсе пымалла пулчӗ. Чӑннипех те малтан питӗ пӑшӑрханаттӑм, пӗр вырӑнта тӗпленсе ӗҫлейменшӗн. Мана пурнӑҫ яланах айккалла вот ҫӗнӗ ӗҫе хӑвалатчӗ. Ҫапах та ҫакӑн пек строительство организацине ертсе пырасси пирки эпӗ ӗмӗтленме те пултарайман. Ку ӗнтӗ вӑл пулмӑҫ кӑларса тӑратнӑ пулӑм. Эпӗ урӑхла тума пултарайман. Анчах та вот паянхи кун ӗлӗк пӑшӑрханаттӑм пулсан, паянхи кун эпӗ ҫакӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен ҫырнӑ чухне ҫак ӗҫсенче ӗҫленӗ вӑхӑт, ҫав пурнӑҫ мана питӗ пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫсен тӗпелне пӗлни мана вӑл кӗнекересем ҫырнӑ, вот кӗнеке теместпӗр-ха ӗнтӗ, романсем, вот хайлавсем ҫырнӑ чухне питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Наци библиотекинче кӑмӑллӑ тӗлпулӑва хутшӑннисем ҫыравҫӑна малашне те хавхалану сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Юрий Стефанов.